Kanti ababo bathi uYesu njengoba ekhona nje bamyekile, bamyekile uYesu, bona bawungqengqa. UYesu wangqengqa esinqeni somkhombe, wabeka umqamelo, lavuka uqhutshela olwandle, wazamazama wafuna ukutshona. Amen. Ekho uYesu abakhona ingxaki, Yesu ekho. Hamba sizilile. Waye yena esesinqeni somkhombe, elele ubuthongo phezu komqamelo. Ndibeke nomqamelo. Bamvuse bathi kuye, Mfundisi, akukhathali na sitshabalala nje? Mfundisi, awukhathali sitheni? Hamba sisi. Wavuka wawukhalimela umoya. Ujange ushumayele ngalami beshumayela ngayo ngolwesihlanu, shumayela lwesihlanu njani? Anti abanye abashumayelanga, ndicinze ndenza ndithi hamba sisi, ndithi wavuka hamba sisi, ndithi ke ngoku emdanga ushumayele foka, ndithi uyekile umdanga usifuni uYehova malusi wam, nomdanga athi Yehova malusi wam, funda, andisweli lutho, andisweli lutho, funda, ngikhabe endleleni zobulungisa, nomdanga phini ngikhabele endleleni zobulungisa, funda, nayi mdange shumayela. Utata uNqaya menzela ulaserepapha inkonzo, wangena kwimesezi kaMdange. Amen. Ngathi Mdange, keep it up, funeka bakuva abantu bawushumayela, bawupreperisile, ungathi funda thendikithele le line, ifunda thendikithele le line, bayavana upreparishana, kodwa funeka bakuva abantu ba theni upreparisile, uyakwazi vile. Umthatha uMdange wakowuta wathi nekwakwalelofe ezintlanu neentlanzi kwadla amawakawaka, ndathi ke Mdange kakhalazi udelana uthi wena mfundisi thina awusilungisi, udange mlungise thina awusilungisi, ndithi uwakhawuthule unosikhalazo gqi, hlala phantsi. Yes, vesi yam sithini? Verse 39. Wavuka wawukhalimela umoya, wathi kululwandle, hlala uthi tu, uthi cwaka. Wadamba umoya, kwabakho ukuzola okukhulu. Wathi kubo, Nantso lefuna ngumnqumeni, hamba. Yini na ukuba nibe nje, ukuba ngamagwala? Kutheni na le nto ningenalukholo? Which means, bazalwane, le ngxaki bebekuyo yayingafuni noYesu phesele, le ngxaki babekuyo yayifuna bona, yingxaki ababengayisombulula ngokwabo. UYesu uyabakrobisa ukuthi into enilekishe kuyo nina, nilethwe kulwazi lokholo, analazi ukholo uba lunganenzela ntoni. Niyovusa mna ndizilelele, ndibe kumqamelo ngento eningayisombulula ngokwenu. Wanditshelwa ngumntana, andizange mna ndibe nditatazela ndikhangela nomfundisi bukweliphini icala nama-eld ufika kwawo, afika phaa kusithiwa wayese phaa esibhedlele, wayese-side ward, akungeni mntu, kwangena mna nomamakhe qha, omnye nomnye akangeni. Ogimbiriso ufuneka omnye, hayi kuthi masiphendule, funeka omnye athandaze ngapha kweglasi ngoba kuthiwa mntana uzawuba ne-infection. Afika ama-eldam kodini, fika utata uMandla, fika ama-elda alile embona umntana, ndathi ndicela bangena batata, kodwa umthetho abavumeli tata because banee-germs, mhlawumbi bazawunantsi umntana bene-infection. Ndathi heyi, bangabi ii-germs zikhona, ezam zingaphezulu kwezabatata. Abatata babekwe izandla, ba-ordeyiniwe ngamadoda amakhulu, mna ndingumzalwanana, ndengeke nomfundisi, ndima ndingumzalwane, banamandla batata kunam, ndicela bangene. Yabona kwizibhedlela zabelungu ziyasokolisa, kodwa mandiyosayina, ndiyosayina aba, ndiyosayina kwagraph bhala isignature yam, kodwa isibhedlele uba une-infections esingathintini tata abakazoba nazo. Amen. Yiba nolwazi ngoThixo wakho, mthembe, mthembe. Siphoki. Kubekho ixesha loba ungandifowuni ndifowune mntanam, uthi ingangam lindilingene. Le ayifuna umfundisi. Haleluya mani. Ayifuna bani le? Indilingene ingangam. Funa mna ngqo. Ayibambe ezimpondweni le. Jesus. Amen. Uthi uYesu mamtsendwane, uthi uYesu luphi ukholo lwenu? Nide niyovusa mna ngenxa yale nto ingenamsebenzi. Yaphakama la. Awuzolisa umoya neqhuthela. Zikhona izinto ezingazoliswa nanguwe. Ungahluphanga mna. Ingxaki ibambe empondweni. Remember, I used to say, I'm not running away from my responsibilities. But ukhona amaxesha ungafuni ufumana khona. Ndihlale mnye mani umama Afrika, ifowuni ziyasifumana ngomama Afrika. Ndihlale mnye. Undizama undincane. Ukrwitshwa yinarhmani. Ayifuni mfundisi. Ifuna wena ibambe ezimpondweni. Uthethe ngokunolwazi. Uyazazi ungubani ebukumkanini bamazulu. Sebenzisa ilungelo lakho. Aba bafuneka nje ukholo qha. Qha bakholwe, baxelele indaba ngoba banikiwe igunya. Amen. Lobe nikubophe emhlabeni kuyabotshwa emazulwini, enikhulu emhlabeni kuyakhulwa emazulwini. Nilinikiwe igunya. Indalo ixeleleni iza kwenza ukutsho kwenu indalo, ngoba nina ningaphezulu kwendalo. Ndamkhumbula uDavide ebuza umbuzo, what is man that you are mindful of him? Ithi iBhayibhile ngoba namsindisa kancane ebuthixweni, ungaphezu kwendalo yonke, uzemva koThixo. Ingelosi zange zidalwe, azinamphefumlo kaThixo. Go and read the Bible. Wena unomoya kaThixo, wena pha kum unomoya kaThixo wena, ngoba uThixo waphefumla ngomoya wakhe, waphefumlela wena. Amen. Tena mkhodu iramba Thixo. Philip 3 verse 8 to 10. Scott again. KwabaseFilipi chapter 3 verse 8. Ewe, okunene ndisuka izinto zonke ndizibalele kuthini zinkxwaleko ngenxa yokongama kokumazi uKristu Yesu inkosi yam. Izinto zonke. Xa unolwazi onganyelwe ngamazulu. Philip 3 verse 8. Philippians 3 verse 8. Xa onganyelwe ngamazulu, zonke izinto ubona ziyinkxwaleko. Ukhumva umntu omdala xa sezawufa, wayedla konosajini, yonke amantu eli lizwe ayinancasi, jafu-jafu. Uyena yogathi, komnye uyayithanda yogathi, umama bathi yogathi. Uyena yogathi athi mntanam iske yabi nancasi, into zeli lizwe azisenancasi. Yazi umama unqandile ngayo. Babepha baphuma kulila bona. Umama esemandleni negiye esendlini. Amen. Baphuma umnqabelile. Haleluya. Remember umkaGijani waswelekayo, wayeserious maxa nofa. Ndingafa ndisayibambe njengalo mama nathi mama. Ndincenge ndibe njengalo mama Thixo. Amen. Uthi uPaul izinto zonke ndizibalele ekuthini ziyinkxwaleko, ndonganyelwe nguThixo. Sivele siyazi mama uzitha xa ungakhonziyo, ngoba imoto yakho sendihamba ngayo ndayigcuba ndatshayisa ngayo. Ubomi awunabasayina kuloo nkonzo. Ndamjonga njani umfundisi? Imoto wamgelisile ngayo. Ndamjonga njani imoto? Izitretshi ezingaka. Ndamjonga njani? Sivela siyazi uba akakho ngam uKrestu. Ubethwe into yobana uKrestu akathi, ngoba xa ungamile iinto zombala ziyinkxwaleko. Bazalwane, andikwazi ukhonza, sizifumane, andikwazi ukhonza. Nemoto khange istarte. Kukho abantu abasuka nga bakhwela iiteksi baze enkonzweni. Ayistatanga le moto, bazalwane, nesixoliso sam, imoto ayistatanga. Into yongame kuye yimoto ngaphezu koKrestu. Akanazomdumisa uThixo ngenxa yemoto engastatanga ezaphuma ngowana iattend imoto. Athe efika phaa, ngoba ithi iBhayibhile uba thina sihoye into zakhe, yena uhoye zethu. Xa ebuya enkonzweni phaa, imoto iyazitatela, iyahamba imoto. Bayeke koseTranskei kulaa ndawo yakho phangela kuyo, koseBhaya apho banqandwayo, bayeke. Oko uphoxwe eBhaya, cinga noba uzawuphinda uphoxwe. Aphoxwe. Yeke, dala ugimba ojikeleza. Ubanjwe ntoni, mamumbini? Imeko imbi ingentlanga. Ongame uKrestu. Ubeleka abantwana ngobusuku, uzokhonza imvula isitsho. Hayi bo, lo mfazi unayo ingqondo. Kongame uKrestu. Izinto zonke uzibale uthini ziyinkxwaleko. Why? Yinto yobana uKrestu ungamile. Kodwa xa kongame zona, uKrestu uba mncinci. That's why ngenye imini sasithe xa wena ukhathala, uYesu uyaphumla. Xa unike uYesu ukuphumla, yena xa unike yena ukukhathala, wena uyaphumla. Gqiba zasi. Endithe ngenxa yakhe ndonakalelwa zezi zinto zonke, ndizibalela ekuthini zinkukuma ukuze Le nto uba makube nje nophumzile, yile nto baleka uzibamba ziyinkunkuma. Nophumzile. Le nto uba makube nje, into bendibaleka uthini ziyintoni? Ziyinkunkuma. Wonakalelwa ngenxa yakhe. Bazalwane, uYobhi wonakalelwe ngenxa kaThixo. Funda, ungayityhili, uyibhale inote. Funda uYobhi chapter 1, ufunda uverse 8. Kulapho kuqala khona i-conversation between uSathane noThixo. UThixo uchaza uYobhi uba ndimbiyele, ndimkhusele. Uthi uSathana naye, ingabe uYobhi koyikela ilize na? Awuthanga wena wambiyela, wamjikeleza, wathintini. NguSathana uchaza izinto ezenziwe nguThixo kuYobhi. Abe sekuthi uSathana, khawundinike khe ndiye. UThixo yiya. uYobhi wonakalwa ngenxa kaThixo. Khona izinto zonke zithe xa zonakalayo, ndafela kubala ziyinkunkuma ezi zinto, yirubbish versus ukwazi kwam uThixo. Mazonakala uba ziyonakala, but unamandla ongakum kunalo usezweni. Andizihoyanga zinto ngoba ndonganyelwe nguye. Xozela sisimayile, uzawunyuka. Ndizibalele kuthini zinkukuma ukuze ndimzuze uKrestu, ndifunyanwe ndikuye. Masihambe sihambayo. Jesus, lezi noThixo ziyahamba, masihamba. Amen. Uba thina sobe siphiwe nguye, uba zihamba, masihambe. UYehova onikayo, uYehova ohluthileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Kanti sinikwe nguye, ubuyazithatha kuhle, andifuna uhlukana noThixo. Kanti izinto kwathi undishiye noThixo. UYehova benika uzawuthi kuright, mandishiyeke noThixo wam. Le nto uba mandithule, ndijonge umzuzu, andifuni uphazanyiswa ziso. Azanti abuye ndiphulukane naye ngenxa yento seliliso, ngenxa yempilo, ngenxa yokuhlikizwa kwempilo, ngenxa yokuphulukana zinto zam, ndilahlelwe nguThixo. Masihambe, as long as yena ndiza kumzuza. Ndifunyanwe ndikuye, ndingenabo babubulungisa abo basemthethweni. Ndifunyanwe Ndinobo. Ndifunyanwe. Zalahlekela. Yes, zimkile. Yes, ziphelile. Bathi mna ndifuna nto kuye. Qhubeka sezizithu. Ndinabo bungobukholwa kuKrestu. Ubulungisa ke obuphuma kuThixo ngalo ukholo. Ukuba ndimazi kwanamandla ovuko lwakhe. Ndimazi. Ndinganalo mazi nje. Ndikhangele uba ngawaphi la mandla avusa uKrestu kwabafileyo. Ndandifuna ukwazi nje, andifuna ukwazi uYesu, bathi ndifuna ukwazi namandla avuko lwakhe. God bless you, scholars. Vala amehlo siyathandaza. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uba sivala amehlo kukho izinto uzibonayo. Ezinye imeko uzishiye ekhaya. Ezinye imeko zilapha kuwe phakathi. Kodwa sengathi ungathatha lamandla uthi kungcono zonakala. Kungcono ezimeko zisekhaya zonakale, zonakaliswa kukogama kukaThixo. Ezi zinto ziyawugqiba umoya wakho. Ezi zinto ziyakubamba, kodwa uThixo uyakugqithisa. Ngapha kwazo kukhona amandla. Amen. Kukhona amandla. Ayafumaneka. Iplani kaSathana kokokuba ezi zinto zizokudraina, kodwa uThixo usukongama. Makongame. Noba uSathana begqibe ntoni, kodwa uThixo makongame. Amen. Jesus. Sibuyele emakhaya sophathwe kukongama kwakhe. Noba yintoni na ibisigqwalisa, kodwa xa sibuyele emakhaya kukhona okongamileyo. Abantu abakwazi usijonga sigcwele inkazimulo ngoba amandla ongamile. Masemvumele uThixo asongame ezi meko. IBhayibhile inkukuma yasiphazamisa, ziyasisusa endleleni, kodwa ngoku siva amandla amatsha. uThixo makongame, makongame sisemisebenzini, kodwa sifike ongamile. Bakhona izinto abayazibopha, kodwa sikwazi ukugqobhozela ngoba kukhona owongamileyo. Uyagama uThixo. Sithathele enzulwini wokumazi ukuthi uyongama empilweni yethu. Ngeke kuhlekiswe ngathi le meko ungena kuyo uyavuka uYesu. Ayi, amen. Ungabe uphinde ube nkenenkene. Amen. Asizoba nkenenkene. Amen. Namhlanje sizojova ilalithi yokoba uThixo simkhonze ngenkani. Asizubanjwa simeko, asizubanjwa sintshutshiso, kodwa yena usuku ongama. Vala amehlo siyathandaza. Uba ukhona uthi iNkosi khawuyongama empilweni yam. Namhlanje ndivile ukuthetha kwakho. Into ibisilele empilweni yam bilulwazi, kodwa ngakole ndlela uthethe ngayo namhlanje ndiyaludinga olu lwazi. Ayi, amen. Uba ukhona uthi iNkosi namhlanje khawongamele, hayi awutyanga sona, kodwa abantu xa bekhangela wena imeko ibifundwa pha kuwe, bathi namhlanje sifuna ukugqwetha uSathana. Kathi abantu xa bekhangela wena suke babone ukongama, bangaboni imeko. Uba ukhona uthi iNkosi namhlanje cela uthandaza kunye naye, phambi isandla sakho kule ndawo kuyo, sizothandaza ngegama likaYesu. Nkosi kusikelele makhulu, Nkosi kusikelele bhuti. Sifuna ukuba uThixo ongame.